Life Quotes, les plus belles citations motivantes et inspirantes. La vraie vie, et si souvent, celle qu'on ne vit pas. La chute n'est pas un échec. L'échec, c'est de rester là où on est tombé. Il n'est rien au monde, d'aussi puissant, qu'une idée dont l'heure est venue. Vous dites aimer, c'est se dévouer sans attendre la moindre récompense. Il faut du courage, pour lutter contre la force, il en faut quelquefois plus pour avouer sa faiblesse. Rare est le nombre de ceux qui regardent avec leurs propres yeux, et qui éprouvent avec leur propre sensibilité. À la fin, nous nous souviendrons, non pas des mots de nos ennemis, mais des silences de nos amis. Vis, comme si tu devais mourir demain. Apprends, comme si tu devais vivre toujours. Si la liberté d'expression nous est enlevée, alors muets et silencieux, nous pourrons être conduits à l'abattoir, comme des brebis. Le véritable signe de l'intelligence, ce n'est pas la connaissance, mais l'imagination. Notre vie est un livre qui s'écrit tout seul, nous sommes des personnages de romans, qui ne comprennent pas toujours bien ce que veut l'auteur. Si le mal qu'on dit de moi est vrai, cela servira à me corriger, s'il ne l'est pas, cela ne me regarde point, car ce n'est pas de moi qu'on parle. L'espoir, c'est l'attente d'un événement futur dont la réalisation est incertaine. L'espoir, c'est aussi quand on n'accepte pas le présent, et que l'on se projette dans un futur que l'on désire meilleur. L'espérance est le songe d'un homme éveillé. C'est quand on n'a plus d'espoir, qu'il ne faut désespérer de rien. Sans l'espérance, on ne trouvera pas l'inespéré, qui est introuvable et inaccessible. Il faut accepter les déceptions passagères, mais conserver l'espoir pour l'éternité. Vivre avec l'espoir, est une vie qui en vaut bien d'autres. L'histoire enseigne aux hommes la difficulté des grandes tâches, et la lenteur des accomplissements, mais elle justifie l'invincible espoir. L'amour est une étoffe tissée par la nature, et brodée par l'imagination. La vie sans musique est tout simplement une erreur, une fatigue, un exil. Généralement, les gens qui savent peu, parlent beaucoup. Et les gens qui savent beaucoup, parlent peu. Être libre, ce n'est pas pouvoir faire ce que l'on veut, mais c'est vouloir ce que l'on peut. L'âme trouve son repos, en dormant peu, le cœur, dans le peu d'inquiétude, et la langue, dans le silence. Le bonheur n'est pas d'avoir tout ce qu'on désire, mais d'apprécier ce que l'on a. Regardez profondément dans la nature, et alors vous comprendrez tout beaucoup mieux. La vie est un défi à relever, un bonheur à mériter, une aventure à tenter. La vie est trop courte, et le temps bien trop précieux, pour le perdre avec des sots. Les gagnants cherchent des moyens, les perdants
des excuses. Pour réaliser une chose vraiment extraordinaire, commencez par la rêver. Si vous pensez que vous ne valez pas grand-chose, vous ne trouverez personne pour augmenter votre prix. Ce n'est pas parce que les choses sont difficiles que nous n'osons pas, c'est parce que nous n'osons pas qu'elles sont difficiles. L'impossible recule toujours quand on marche vers lui. Les plus belles citations sur l'amour. L'amour est clair comme le jour, l'amour est simple comme bonjour, l'amour est un comme la main, c'est ton amour et le mien. Aimer, c'est savoir dire je t'aime, sans parler. Aimer sans être aimé, c'est comme allumer une cigarette avec une allumette, déjà éteinte. Donnez à ceux que vous aimez, des ailes pour voler, des racines pour revenir, et des raisons de rester. Le sentiment de ne pas être aimé est la plus grande des pauvretés. Le plus grand bonheur après que d'aimer, c'est de confesser son amour. L'homme veut être le premier amour de la femme, alors que la femme veut être le dernier amour de l'homme. Aristote, ses plus belles citations. Aristote est un philosophe et polymathe grec de l'Antiquité. Il n'y a qu'une seule façon d'éviter les critiques, ne rien faire, ne rien dire, et ne rien être. Là où vos talents et les besoins du monde se rencontrent, se trouve votre vocation. Celui qui n'est plus ton ami, ne l'a jamais été. Toute la vie est une scène de théâtre, chacun fait sa partition et s'en va. Le commencement est beaucoup plus que la moitié de l'objectif. Aristote, ses plus belles pensées sur le bonheur. Être heureux ne signifie pas que tout est parfait. Cela signifie que vous avez décidé de regarder au-delà des imperfections. Si la vertu ne suffit pas à assurer le bonheur, la méchanceté suffit à rendre malheureux. Le bonheur consiste dans la vie heureuse, et la vie heureuse, c'est la vie vertueuse. Le bonheur est en même temps ce qu'il y a de meilleur, de plus beau, et de plus agréable. Le bonheur est à ceux qui se suffisent à eux-mêmes. Les hommes, et il ne faut pas s'en étonner, paraissent concevoir le bien et le bonheur d'après la vie qu'ils mènent. Le bonheur est bien un présent divin. Une hirondelle ne fait pas le printemps, non plus qu'une seule journée de soleil. De même, ce n'est ni un seul jour ni un court intervalle de temps qui font la félicité et le bonheur. Les enfants qu'on juge heureux ne sont déclarés tels qu'en raison des espérances qu'ils donnent. Platon, ses plus belles pensées. Platon est un philosophe antique, de la Grèce classique. L'homme le plus heureux est celui qui n'a dans l'âme aucune trace de méchanceté.
La connaissance des mots conduit à la connaissance des choses. Chacun, par ce qu'il pense, est seul responsable de la sagesse, ou de la folie de sa vie, c'est-à-dire de sa destinée. L'essentiel n'est pas de vivre, mais de bien vivre. Touché par l'amour, tout homme devient poète. La simplicité véritable allie la bonté à la beauté. La justice de l'intelligence et la sagesse. Le sage n'est pas celui qui sait beaucoup de choses, mais celui qui voit leur juste mesure. Si l'on interroge bien les hommes, en posant bien les questions, ils découvrent d'eux-mêmes la vérité sur chaque chose. Si tu veux contrôler le peuple, commence par contrôler sa musique. On peut en savoir plus sur quelqu'un, en une heure de jeu, qu'en une année de conversation. La nécessité est la mère de l'invention. Voltaire ses plus belles pensées. Voltaire est un poète, écrivain, dramaturge, historien et philosophe français, né le 21 novembre 1694, et décédé le 30 mai 1778, auteur des Lettres philosophiques, et de Candide, où l'optimisme, c'est aussi un grand humaniste, qui s'est battu toute sa vie, contre le fanatisme religieux, et la liberté d'opinion. Le travail éloigne de nous, trois grands mots, l'ennui, le vice et le besoin. L'art de la médecine consiste à distraire le malade pendant que la nature le guérit. La discorde est le plus grand mal du genre humain, et la tolérance en est le seul remède. Le malheur des uns fait le bonheur des autres. La beauté plaît aux yeux, la douceur charme l'âme. On parle toujours mal quand on n'a rien à dire. Dire le secret d'autrui est une trahison, dire le sien est une sottise. À la cour, mon fils, l'art le plus nécessaire n'est pas de bien parler, mais de savoir se taire. Il n'y a point de hasard, tout est épreuve, ou punition, ou récompense, ou prévoyance. Le bonheur est souvent la seule chose qu'on puisse donner sans l'avoir, et c'est en le donnant qu'on l'acquiert. Le fanatisme est un monstre, 1000 fois plus dangereux que l'athéisme philosophique. Socrate, ses plus belles pensées. Socrate est un philosophe grec du 5e siècle avant Jésus-Christ. Il est connu comme l'un des créateurs de la philosophie morale. L'homme doit s'élever au-dessus de la terre, aux limites de l'atmosphère, et au-delà. Ainsi seulement, pourra-t-il comprendre tout à fait le monde dans lequel il vit. Tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien, tandis que les autres croient savoir ce qu'ils ne savent pas. Ce que tu veux me dire, est-ce vrai? Est-ce bien? Est-ce utile? Sinon je ne veux pas l'entendre. Dans tous les cas, mariez-vous. Si vous tombez sur une bonne épouse, vous serez heureux. Si vous tombez sur une mauvaise, vous deviendrez philosophe, ce qui est excellent pour l'homme. Il n'est pas de bien plus précieux qu'un excellent ami, il n'en est aucun dont on tire plus de profit, ni qui donne plus de plaisir. Ce qui fait l'homme, c'est sa grande faculté d'adaptation.
N'oublie jamais que tout est éphémère, alors tu ne seras jamais trop joyeux, dans le bonheur, ni trop triste dans le chagrin. Évoluer et changer de point de vue, fait partie de la vie. Une personne qui reste toujours sur ses positions, finira par avoir tort. Commencez par changer en vous, ce que vous voulez changer autour de vous. La vie est un mystère qu'il faut vivre, et non un problème à résoudre. Vis, comme si tu devais mourir demain, apprends, comme si tu devais vivre toujours. Si vous vivez un moment difficile, ne blâmez pas la vie. Vous êtes juste en train de devenir plus fort. Le bonheur, c'est l'harmonie entre ce que vous pensez, ce que vous dites, et ce que vous faites. La personne qui n'est pas en paix avec elle-même, sera en guerre, contre le monde entier. L'amour est la plus grande force au monde, et en même temps, la plus humble qu'on puisse imaginer. C'est bien dans l'effort, que l'on trouve la satisfaction, et non dans la réussite, un plein effort et une pleine victoire. La force ne vient pas de la capacité physique, elle vient d'une volonté indomptable. Il est facile de se tenir avec la foule, il faut du courage pour rester seul. Chacun a raison de son propre point de vue, mais il n'est pas impossible que tout le monde ait tort. Un homme cruel avec les animaux, ne peut être un homme bon. À l'instant, où l'esclave décide qu'il ne sera plus esclave, ses chaînes tombent. Charlie Chaplin, acteur, réalisateur, producteur et musicien américain d'origine britannique, né en 1889 et mort en 1977. Homme du cinéma muet, avant tout, Chaplin fut l'un des hommes les plus créatifs de l'histoire du cinéma. L'humour renforce notre instinct de survie et sauvegarde notre santé d'esprit. La connaissance de l'homme est à la base de tout succès. Tous les enfants ont du génie. Le tout est de le faire apparaître. La vie est l'expression d'un constant désir. Personne n'est jamais satisfait. Du chaos, naît une étoile. Le bonheur parfait est quelque chose de très proche de la tristesse. Un jour sans sourire est un jour perdu. Tu ne trouveras jamais d'arc-en-ciel si tu regardes toujours en bas. Il faut apprendre, non pas pour l'amour de la connaissance, mais pour se défendre contre le mépris, dans lequel le monde tient les ignorants. Dans le désarroi du chagrin, il est vain de chercher une réponse à ces questions. Il faut tendre vers l'impossible. Les grands exploits à travers l'histoire ont été la conquête de ce qui semblait impossible. L'obstination est le chemin de la réussite.